Kisianni inuusuttuaqqat nukarliit juniorit ilatsinnit saqqummerniunnarmut ullumikkut aaqqartittoq. Sapaatiulluni naammassiumaarpoq, kisianni ilaakulluit Hansi Markusenillu pointinnarniunneqarumaarput. Ullumikkut unammisat pingasuupput. A-junior, Amiinneraannguaq unammissapput NÛK aammalu SAK Sisimiuninngaanniit. Taavalu arfineq-marlunut Dame junior, SAK Sisimiuniit aammalu GSS unammiumaarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Aallartinniarta, tassa massakkut unammissapput herre juniorini uterfiaqqani NÛK aammalu SAK. Ukua arsartuussapput NÛK-ni nummer 1, Kjell Geisler. Nummer 2, Sebastian Kleist. Nummer 3, Alexander Egede. Nummer 4, Paul Berthelsen. Nummer 5, Mads Edvard Pedersen. Nummer 6, Initiaq Christensen. Nummer 7, Niklas Svane. Nummer 8, Sebastian Egede. Nummer 9, Ilasiaq Bjerregaard. Nummer 10, Inuuteq Svendsen. Nummer 11, Peter Gielsen. Nummer 12, Alexander Filemonsen. Nummer 13, Christian Olsen. Taavalu nummer 14, Nuno Nikodimussen. Siulittaasuuvoq Carlo Lyberth, ikiortigalugu Malik Andersen. Sisimiuniit unammigat SAK ukua arsartuussavaat nummer 1, Angusitsiaq Berthelsen. Nummer 2, Stefan Wilhelmsen. Nummer 3, Bruno Davidsen. Bruno Davidsen. Nummer 4, Paul Juulanarpoq Johansen. Nummer 5, Miki Matthæussen. Nummer 6, Karsup Mølgaard. Nummer 7, Minik Johansen. Nummer 8, Miki Christensen. Nummer 9, Paul Hornhus. Nummer 10, Maliniak Berthelsen. Nummer 11, Suluk Efraimsen. Nummer 12, Hans Otto Biilmann. Nummer 17, Hitler Kleist. Nummer 21, Milo Carlsen. Taavalu nummer 24-nerpoq, Zakæus Hansen. Siulittaasuupput Sivert Johansen aammalu Lasse Christiansen. Unamminermi dommeriussapput Malik Mikaelsen aammalu Enok Petersen. Unammissavarsi. Ilumoortussutissarput nummer 9, Paul Bornhus. NÛK 9, 7-25 isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. SAK 9 aaqqissuinnartuni isertitsisuuvoq nummer 11, Suluk Efraimsen. SAK-mi tallimat arraatittugu isertitsisuugaluarmani Paul Bornhus. SAK pinilaartittugu isertitsisuugaluarput Peter Kleist. Saqqummiunneq nummer 8 isertitsisuuvoq Miki Christiansen. NÛK team timeout. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. SAK aqqanileeraartillugu isertitsisoorpoq nummer 17, Qillaq Kleist. NÛK sisamaraartillugu isertitsisoorpoq nummer 4, Paul Berthelsen. NÛK tallimaraartillugu isertitsisoorpoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. SAK aqqanerpaartaartillugu isertitsisoorpoq nummer 11, Suluk Andersen. SAK-mi nummer 7, Miuk Johansen, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. SAK målmandia Avititsiaq Berthelsen. SAK 13-eraartillugu isertitsisoorpoq nummer 9, Paul Berthelsen. NÛK arfinileraartillugu isertitsisoorpoq nummer 4, Paul Berthelsen. Silammartoortippugut isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. MIK-målmandi nummer 1, Pelle Geisler. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Meeqqat angajoqqaatik, qatanngutitik paarsisutillu maligassiuisutut isigivaat. Sooruna taama arriitsigiviuk, atiseriarlutit qatuavit? Iliuutsivut inoqatitsinnullu pissusilersuutivut isigisarpaat. Qasuit! Suit! Kalassuaq, ullumikkut naluumanisinnanngilagut. Panigaatuariartortinniarpiuk? Inersimasut iliuusaat tunngavigalugit suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Tarrarsorfigisarpaatigut. Suit! Ajunngilatit. Meeqqat inersimasuninngaanniit ilikkartarput, iliuuseq suna eqqortuunersoq, sunalu eqqortuunnginnersoq ilikkartarpaat. Taamaattumik meeqqat eqqaaniitillutit qanoq oqalunnerlutit iliuuseqartarnerlutillu inersimasutut eqqumaffigiuk, maligassiuisuuvutit. Ikinngutaalluarpit? Isertillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. NJK målmand 1, Salik Geisler. SAK målmand 1, Angutitsiaq Berthelsen. SAK 15-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Suluk Efraimsen. SAK 16-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. Salik Geisler. SAK 17-ereertillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Sulu Efraimsen. SAK 18-ereertillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. SAK-mi nummer 9, Paul Bornhus, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. SAK 19-kkut nummer 11, Sulu Efraimsen. NÛK qulingiluaartillugu isertitsisuuvoq nummer 13, Tristan Olsen. SAK 20-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Sulu Efraimsen. SAK-mi nummer 17, Qillaq Kleist, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. NÛK quleraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. NÛK målmand Jens Geisler. NÛK aqqanileeraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. NÛK-mi nummer 4 isertitsisuuvoq Paul Berthelsen. NÛK målmandi Salik Geisler. SAK målmandi Angutitsiaq Berthelsen. NÛK 13-inaartillugu isertitsivoq nummer 13, Tristan Olsen, aappassaa. NÛK 14-inaartillugu arfineq-pingajussaa isertitsivoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. Taavalu SAK-minngaanniit Paul Krohn, aappassaa, minutsini marlunni qanisinneqareerparput. NÛK 15-inaartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. NÛK-ni nummer 11, Peter, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. NÛK 16-leraatsittugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. SAK team timeout. SAK 21-aartippoq isertitsisuuvoq nummer 9, Paul Bornhus. SAK 22-aartippoq isertitsisuuvoq nummer 17, Peter Kleist. NÛK 17-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Ilasiaq Bisgaard. SAK 23-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Suli Wichmann.